be'n union ydy'r X-Box Kinect? Yr X-Box Kinect ydy yr darn o'r consol lle maen nhw'n dweud chdi ydy'r controller, dyna be mae Microsoft yn dweud. A beth ydy, mae'n defnyddio'r gweld y symudiadau di, a wedyn wrth ddefnyddio'r symudiadau na, maen nhw'n gwneud i'r person symud ar y gêm, fel maen nhw'n newid chwarae yr hurdles rwan. Felly mae'n debyg i'r Wii a be di version y PlayStation? Mae'n debyg i'r Wii, mae'r Wii wedi dod allan efo'r Wii Center Plus i roed ar i'r Wii Remote nhw. A mae PlayStation wedi dod allan efo PlayStation Move, sef bron i'n un peth ar y Wii, mond efo cylch bach ar y top efo lliwiau bach. Ond efo hwn, does na ddim controller o gwbl, dyna sy'n neud o wahanol i'r ddau arall. A reis, felly mae yna jyst rhyw sensor o ryw fath a ti jyst yn sefyll o'i blaen o? Mae yna sensor ar dop y teledu yn yr ces yma, a mae hwnna wedyn yn sbio ar symudiadau, Garmon a Thomas yn efo yma. Felly, add-on ydi o mewn ffordd yn ytrach na dyna maen nhw'n alw fo, dwi'n meddwl. Ie, add-on maen nhw'n rhoi. Mae hwnna'n mynd i gostio tua 120, 130 pint yn uwchben ar ben yr consol. So, rhaid chi brynu'r consol a'r add-on, ond mae yna bundles ar gael. Ti'n meddwl bod hynny'n bach yn ddrud am be ydi o? Mae o'n ddrud iawn, ond rhaid chi feddwl hefyd bod y technoleg, mae'n mynd i gostio neu technoleg da fel hyn, felly ti'n talu am beth ti'n gael. Mae'r quality ydych chi'n gael allan o'no fo. Dwi'n meddwl bod chdi'n gael beth ti'n talu amdan, dwi'n meddwl. Mae'r graffeg i weld yn dda iawn. Mae'r graffeg yn dda iawn. Maen nhw wedi gwneud o'n cartwnaidd ar gyfer hwn oherwydd bod nhw'n defnyddio'r avatars. Ond fydd na gema'n dod allan lle fydd o pethau'n fwy realistig. Be ydy'r gema? Sam llwyth o gema ar gael ar hyn o bryd? Ar y funud, maen nhw wedi dod ar y Kinect Sports a'r Kinect Adventures ydy'r ddau gem mwyaf poblogaidd o ran y bobl. Ond mae yna gema dawnsio. Mae yna gema cwffio hefyd allan hefyd, ond nawn ni weld fwy am rywiaeth mewn gema'n dod allan dros y flwyddyn yma, dwi'n meddwl. Sut ti'n meddwl neith o ddatblygu? Dwi'n gwybod, dwi'n reit interested i weld sut mae'n mynd i ddatblygu. Mae'r cwmnïau mae'n mynd i ddod allan a mynd, hei, mae'r symudiadau'n gwneud i'r pethau symud ar y sgrin. Be am i'n drio hyn a trio'r llall? Gan i weld sut fath o syniadau maen nhw'n dod fyny efo dros y blwyddyn yma, dwi'n meddwl. Felly, ti wedi cael dy blesio gen i fo? Dwi wedi cael yn plesio, dwi wedi bod yn chwarae lot ar y gem ers iddo fo cyrraedd y studio. Achos mae'n tynnu dylyniad i pen ti'n chwarae felly dydy? Yndi, a fideos hefyd. So, os ti'n gwneud yr 100 medr, neith o ddanos ar y diwedd y fideo yn chi'n just bod yn wirion ac yn edrych ydw bod chi'n rhedeg y wirion. Lot o hwyl i gael. Oes, lot o hwyl. Mae'n party item go iawn. Felly, marc allan o 11? Marc o 11, swn i roed 8-2 iddo fo. 8-2 iddo fo? Ie.